Maya payapak po kay katamungan. Kapanyawsan po ka rin kakasal ni Mr. Russell Narciso Manado, amanok nangan king Santa Maria Libutad, Mabalacat City, Pampanga. Anak dari Rosen Gonzales Manalo at Teresita Garcia Narciso. Makatalagang kasal kang Miss Nika Malit Carlos at taga-Babo sa Porac, Pampanga. Anak dari Sunny Boy Lusong Carlos at Gemma Cruz Malit. Makasadyang kasal kang July 25, 2026, nakabaganap kay Tiking Parokya ng Santa Catalina de Alexandria, Paris, Porac, Pampanga. Mr. Irwin Gervin Kentor Unay Canlas, amanok nangan king Sepong Bulaon, Porac, Pampanga. Anak dari Robert Capil Canlas at Raquel Sese Unay. Makatalagang kasal kang Miss Diane Jean Yumul Laksamana at taga-Anunas, Angeles City. Anak dari Danny Enriquez Laksamana at Josepina Pineda Yumul. Makasadyang kasal kay August 15, 2026 sa Maganaking Parokya ng Santa Catalina de Alexandria, Paris, Poblasyon Porac, Pampanga. Mr. Berlin Manyalak Quinto, amanok nangan king Mauli, Pulong Masle, Guagua, Pampanga. Anak dari Elmer Malyari Quinto at Mila Sunga Manyalak at makasadyang kasal kang Miss Margie Miranda Razon at taga Sagin, City of San Fernando. Anak dari Jesus Narciso Razon at Maritona Garcia Miranda. Makasadyang kasal kang September 25, 2026 sa maganap kay Tiking Parokya ng Santa Catalina de Alexandria, Porac, Pampanga. Nung sakali po ating kayong balong maging sumbagal, kareting mesambit lang kakasal, malyari kayo pong ipayabot king kaya katamong pura paroko o king opisina ning parokya. Hindi ka. Maya payabak pong pasibayo. Pag masusyan tayo po kaniting banalay Eucharistia, yung kalibang limang ng Domingo, ning karaniwan na panahon. Tempong intensyones kaniting misa, ilaring makatuki. Para king kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Manding and Susan Bitug and family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, Luisa Vicente, Mirna Calma, Doktora Puring Manuel and family. Para king kapasalamatan at kebaita ng Mayumi Almario, Cristel Joy Cortez. Para king malalagwang kapaldanan ng Benvenido Manansala at Soledad Sigua. Para king makapasubaling kapag nasandarian ni Dungka, Huber Patrick Vergara, Charina Deyang, Winnie Manuel. Para ka rin kaladwada ri Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison, Reynaldo, Reverend Father Fernando T. David, Diosdado Aguiluz, Ricardo Camaya Jr., Crescencio Gertrudes, Ricardo Amador, and All Souls in Purgatory, Venancio C. Delfin, Alan Calma, Ernesto and Virginia Punsalan, Victor Carlos, Maureen Cleland, Shirley Marquez, Eleuterio, Juanita Renato, Yopresina Offering David, Benvenido Tuason, Pelahia Aguilera, Mayencio Giao, Juanita Renato Eleuterio, Francisco Yumul Santos, Simplicia Aproniano Tadeo, Catalina Cabrera, Aprikita Ibay, Benvenido Tadeo, Hipolito Coronel, Macria Coronel, Maria Coronel, Mercedes Coronel, Ursula Coronel, Felisa Coronel, Gavino Ducut, Clarita Lintag, para king kayang 9th days, death anniversary, Olibet Carlos, Jose N. Avenida Lusong, Rosita Ocampo, Jesus Conchita, Donatila Melpas Guanzon, Agnes Dizon,
Janet Cubacub Isip, Antonio S. Vargas, Jose Manalastas, Lourdes Manalastas, Kisha Lumanug, Roy Aison, Esting Aison, Francisco, Gloria Rivera, Federico, Avelina Matawaran, Maria de la Peña, Juana, Maria, Placida, Emelita, Punsalan Bermudo, Amalia Ramirez, Eutemio Ramirez, Enrique Cordero, Zenaida Delfin, Pedro David, para kayang first death anniversary, Irmina David, Isard David, Flora Ocampo, Valentina Rosales, Vivian Gomez, Domingo, Virginia Aison, Louis Pineda, Fortunato Pineda, Niña Angelica, Angelina, Florentino Roque, Jose N. Lourdes, Leonardo Bispo, Soledad Mercado, Thanksgiving na pong Chrisine and Cora David, Thanksgiving ng Romer Dungka and family, para king kaladwa ng Romulo Punsalan, Thanksgiving ng Oliver Lusong and family, para king kaladwarari Isidro Lusong, Primitiva Lusong, Raymond Lusong, Godofredo Lusong, Nemesia Lusong, para kareng kaladwara mo rin po Emiliana and Severino David, Jimmy, Deding, and Boy David. Para kareng kaladwada mo rin po Marcelo Ramirez, Vicente Ramirez, Priscilla Pagio. Para kareng kaladwara po Elisa Sikat, Demencia Rosales. Dem pong overor ngeni, Patrick Isip, ang poring kayang pamilya. Talakat tapo, at ikantatain dalit na pamuklat. Ayaw kewa
King lagyo ning ipa, ampuning anak, ampuning Espiritu Santo. Amen. Ing amano ning Dios, mabibiyat gugunyat, iti ay mabiyen ang katawan Jesus at ginutamo, manano na sanang manatili ning yagkas ing amano na kekayo, ibuklat yu manding puso yo kaniti, at ing Ginong Jesus, manatili yang parati kekayo. At kekan timurin. Buong puso nating pasalamatan ng Panginoon sa lahat ng mga biyaya na Kanyang ibinigay sa atin. Maralas tayang daramdamaning amano ning Dios, gagalangan tayo dapot itaparating mabibiye agpang kaniti. Aduan tamo king Ginoo ing patawaran na katamo. Iagkas tangening miyagnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal, Kuking Diyos sa may Ang payang payang tutu tutu, at kaya kay kapatad. Uling ni kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nito'y panagapuko kang Santa Maria ang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Santo, at kaya kay kapatad, ingi panalangin niyo kuking Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamo at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala katangan sana king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos sa Ginoo, ing anak mong Jesus, biklat no ring balugbog ding makiklak at dininan panimanman ding bulag. Gawan mo kaming mapakiramdam king kayang amano, ning mayap a balita. Itingid mo kami king kayang siwala at king kayang katahimikan. Ibuklat mula ring puso mi king sablang sala, lugod at kapanaligan, ang makayagyag kay kami king sasabyan na. At ibiye mo naman kay kami, ing taytagan magsalita, at mibibibig agpang king sasalpantayanan mi. King ing kayang amano, magtagumpeya kay kami. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Ing Ginoo nga na, ing amano ko, may ngariya king yelo at uran ang mababaldog iba't banwa. Ban inyato diligane. E magbalik hanggang ing silbag, e naapat buwan, at apay to ing bining tatanam at kakanan. Makanyan ing malyari king amano kong sasabyan. E magbalik ka kung alang daralan. O e tinupad king pagnasan kong kayang dabdan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing biningdig pa, king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Ing biningdig pa, king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Ing yato, kaya kayang daralawan at pauranan, layon pataban, bang mamungang dakal. Iba't banwa, itugtog na, bang ing gabon, paltoyang miyayaliwang pupol. Ing biningdig pa king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Makanyan mo ngang sidya, para naman mo ing gabon a meserol, layon palambutan at ayusan, ban tumubo, tanaman at mamungang dakal. Ing biningdig pa king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Marakal ing pupol, apagkalog mo, at nuka rin kumanmunta, ding tao, king kabiyayan, maglabis-labis la. Ding pipagpastulan, mitmula karingkawan, mitmulang tula, ding bundok-bundukan. Ding biningdig pa king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Wa, ding mga dakal at mga tabang tupa, gagalala, at ing marangle, dakal at rigo, papaltona. Papalakpak ding sabla-sabla, at dararit lapang matula. Ding biningdig pa king matabang gabon, mamungang masanting apupol. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo karing tao Roma. Kapatad, isipan ko king daralanan tang kasakitan, king kasalukuyan a panahon. E tamo apakilimpi, king ligayang makapanaya, pamihayag kaya katamo. Masipit na ng paninaya ning meto lelangan, ing pami pakilala ng Diyos karing anak na. E na sariling kaburian ning lelangan, mitimawaya, king pangayalipana, king kasiran at mirakayanan niya, king katimawan at kaligayan ding anak ng Diyos. Masalang baluta mo king anggangening kasalukuyan, sasengsingya ing meto lelangan, king sakit awangis ning metong ababaing miraramdam, dapot mubukod ing meto lelangan, itamong mirinan king espiritu, antimong mumunang diling karingkalam ning Diyos, sasengsing tamo mo naman kabang panayan tamo king Diyos, ing ibilang nakatang anak na, ing pangayatbos ning kayakatang katawan, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo, ban parangalan ning maya pabalita.
Di nga mano mo ginu espiritula at die, at iluke ka ring amano ning die alanghanga. Ingino manatiliya ke kayo. At kekan timore, Pamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King Aldo ita, tinipaya king bale, Jesus at mintaya at migluklukan lelining dagat. Pilupungan dereng dakal at tao, inya sinakiya king metong abangka at karinya linuklok. Pakatalakad laring tao king pampang. Tiro na lang dakal abagi king kapamilatanda ring talinghaga ngana. Ating metong autilanong linuwal bang salibag bini. King pamanyalbag na ating biningdig pa king lelidalan. Dinatang laring ayop at tiktok daiti. Atin namang biningdig pa king mabato anong no mayimpis mo ing gabon. Sinibot agad iti, dapot inyang may bilad king pali ning Aldo. Milana tuling melalam ayamot. Atin namang biningdig pa king dikot masuksok. Milabong ing dikot at misaol ing bini. Dapot ing biningdig pa king gabon mataba. Tinubo at memunga. Ing aliwa tiya dinalan at ing aliwa tiya namapulo. Ing aliwa tiya 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Nga ng Jesus. Ing maya pabalita ning Ginoo. Salamat King Diyos. Maya pahabak sa lahat. May isang bata na tinanong sa kanyang nanay pagkatapos ng misa. Papauwi na sila sa bahay. Sinabi ng nanay, "Anak, ano ang sinabi ni Among sa homilya?" Tanong ng kanyang nanay. Kasagot ng bata, "Mahaba po." Sabi namang nanay, "Hindi, yun ano ang mensahe na iyong narinig?" At sagot naman ng bata, "Hindi ko po alam. Basta ang naalala ko, 3 beses na niyang sinabi na pagtatapos o sa katapusan, pero hindi pa rin pala tapos." Minsan ganito rin tayo. Narinig natin ang homilya, naririnig natin ang salita ng Diyos, pero pag-uwi natin sa bahay, ang naalala lamang natin ay kung mahaba ba o maikli ba ang homilya ng pare o kaya mainit ba ang simbahan o kaya malamig ba. No? Ngunit ang tanong ni Jesus ngayon ay hindi lamang naririnig mo ba ang salita, kundi pumasok ba ito sa iyong puso. Sa ating ebanghelyo nating narinig, ewan ko kung naintindihan ang aking pagkabigkas. Napakaraming salita yata na mahirap. No? Ditong TikTok. May TikTok na pala noon pa. No? Sa ating ebanghelyo na 15th Sunday ngayon,
Ikinuwento ni Jesus ang talinghaga ng manghahasik o the parable of the sower. Pare-pareho ang binhing inihasik, hindi nagbago ang kalidad ng binhi. Ngunit, bakit iba-iba ang naging bunga? Ang kaibahan ay wala sa binhi, kundi sa lupang pinagbagsakan nito. So ganito rin ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay laging mabuti, laging makapangyarihan. Ngunit ang tanong ay, anong klaseng lupa ang ating puso? Una, yung binhi ay nahulog sa tabi ng daan. Matigas ang lupa, kaya hindi makapasok ang binhi. Agad itong tinuktok. Ito yung tiktok pala. Itong tinuktok. Tinuka ng mga ibon. Ito ang taong nakikinig, ngunit hindi talaga tumatanggap. Narinig ang salita ng Diyos tuwing misa, pero paglabas ng simbahan ay nakalimutan na agad. Marami kasing ingay sa paligid. Yung cellphone, social media, problema, chismis, o ano pa. Kaya hindi nakapasok ang salita ng Diyos sa puso. Ang pangalawa, itong saan nahulog ang binhi, ay sa mabatong lupa. Mabilis sumibol, ngunit wala namang malalim na ugat. Ito ang taong masigasig sa umpisa. Madaling ma-inspire sa mga mabuting aral, mga recollection siguro. Pero kapag dumating ang pagsubok, pangungutya o paghihirap, sumusuko rin agad. Ang pananampalataya ay kailangang magkaroon ng ugat sa panalangin, sa Eucharistia at sa pagtitiwala sa Panginoon. Pangatlong lugar saan nahulog ang binhi ay sa may lupang may tinik. Tumubo nga ang binhi, ngunit nasakal ng mga tinik. Ang mga tinik ay larawan ng mga alalahanin sa buhay, labis na pagkahumaling sa kayamanan at mga bagay na umaagaw sa ating puso. Of course, hindi masama ang magkaroon ng trabaho o kabuhayan. Ngunit huwag nating hayaang ang mga ito ang pumalit sa Diyos bilang sentro ng ating buhay. At pang-apat na lugar kung saan na yung binhi ay sa matabang lupa. Ito ang pusong bukas, mapakumbaba at handang magbago. Kaya ito rin ay namunga ng 30, 60 at 100. At may isang napakagandang paalala sa Jesus. Ang may tainga ay makinig. No? Ito yatang pagkatapusan, itang ating pakiramdam, makiramdam ya. No? Ito ay hindi lang pandinig ang tinutukoy niya, ang tunay na pakikinig ay pakikinig ng puso. At napakahalagang ma-observe natin na ang salitang heart o puso, H-E-A-R-T, kapag tinignan natin ito, heart, mapapansin natin na nasa gitna nito ay ang ear o may tainga, no? Tainga. So, our heart has an ear. Parang sinasabi sa atin, ang sentro ng puso ay ang tainga, the ear. Ang pusong marunong magmahal ay pusong marunong munang makinig. Makinig sa Diyos. Sa ating panalangin, huwag tayong puro salita. Maglaan din tayo ng sandaling katahimikan upang marinig ang sinasabi ng Panginoon. So makinig din sa ating pamilya. Maraming mag-asawa ngayon ang hindi naman kulang sa pagmamahal, kundi kulang lamang sa pakikinig. At marami ring anak ang hindi naghahanap ng mamahaling regalo, gusto lang nilang maramdaman na pinakikinggan sila.
At marami ring matatanda ang hindi humihingi ng pera. Gusto lamang nilang may makinig sa kanilang kwento. Sabi pa nga ni San Agustin, nilikha mo kami para sa iyo, Panginoon, at hindi mapapanatag ang aming puso hanggat hindi ito nagpapahinga sa iyo. At ang pusong nagpapahinga sa Diyos ay pusong marunong makinig sa kanyang tinig. So mga kapatid, ang magandang balita ay hindi tumitigil ang Diyos sa paghahasik. Kahit ilang ulit na tayong pumalya, patuloy pa rin siyang naghahasik ng kanyang salita at biyaya. Hindi siya nagsasawing bigyan tayo ng panibagong pagkakataon. Kaya ngayong linggo, huwag nating itanong, maganda ba ang binhi? Maganda ba ang salita ng ating Panginoon? Kundi ang ating itanong, anong klaseng lupa ang aking puso? At hilingin natin sa Panginoon, sana gawin tayong maging matabang lupa ang ating puso. Bigyan niya tayo ng pusong marunong makinig. Dahil ang sentro ng heart ay ear, ang tainga. Kapag natuto tayong makinig sa Diyos, tiyak na mamumunga ang ating buhay, 30, 60, at 100 para sa kanyang kaluwalhatian. Amen. Talakad tamo. Talakad tapo. Sa salpantaya, Kuking Diyos, igpang mayupain tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ng Espiritu Santo, ibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, nipapo king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang medye, pepay tasya banwa, makaluklukwa na ng Diyos, igpang mayupain tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, banukum ka rin mabien, pong benga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alanganga. Amen. pagkamalan ko kapatad, mabibiyay busaling dakal, amanong miyayalok ni anting huwad, ako suwelo kay katamo, malangin ta king Diyos, ban pataban no ring kay katang kaladwa, king kayang grasya, ban paranuman no king mabiedanom, at ban pagluwalo na katamo karing makayatong kasalang, nga tamong manalangin, Gino, pakiramdaman mo ing panalangin me. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para king Santo Papa, ting Obispo, Pari, Diakono, ang pondisablang talapasyag ning amano, patuloy na sanang idake, ing amanong ning Diyos, himip ng lugod, at king sablang panahon, maging matapang king katutuan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Paring pamuntok ning gobyerno, manukulan lasanang ating belwan, ang pondedikasyon king pamanese king dangalan, ding memalen, lalo na ring pakakalulo, at ding magkakasakit, manintong katuliran at justisya, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para kaming kakatamong parokya, makibatasan ng atinto niya kapag malasakitan, karing pamangailangan ding kaparang tao, at sa ising ding kalulu, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Pakaring kayanakan, matapang dasanang labanan in tukso, ning pibandyan, ang pangmarawak ay impluensya ning modernong panahon, bagkus mabiyasang makiramdam karing amano ning Diyos, makiyagom king Eukaristyo, at maging matibig king kasalpantayanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Oy paming at banwa, ing amano mo lubos mayupaya, mamumangasan ang kayapan kay kami, at ay kapahamakan.
ipakit mo nung makanano ming gamit masalesing keking kalayan ban at talakad mi ang ingkayaran mo kiti sulip at makapakiraki na kiman king katimawan at tula karimbanwa. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lukluk ta po.
Manalangin kayo kapatid, baning kikatamong daon, matanggap ya harapan ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Daralan mi larapan mo, Ginong Diyos, ding bunga ning bini, pipayan tulutan mong isalbag, ning ortilano, karing marangle at pipatubuan mo. Bustan mong iting tinapi, iyatad na kay kami, bining pagkamalan mong anak, Jesus, at manano na sanang iting alak at aibat karing kay kaming bundok-bundukan. Pagdala na king tula at alang kupas, kapanaligan. Iti adwan mi king lagyo ng Jesus, Ginomi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kaan timorin, Yat na yuring puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunipin karapat dapat at matulit ing pasalamatan dakang parati at tuman karino ipa. Dios king alang angga at lubos mayupaya. Ing sablang bage, malati at maragul, iti nga na dapat mo. Ing pamanaliwa ning panahon, kaleldo at kauran pamintuan na, ing batas mo. Ing tao, migawaya king kekang wangis at may pagkatiwalan king lelangan kambening sablamong kapag mulalan. Ya ing maging talasuyo mo, mag-ari king sikluban king lagyo mo, at pupuryan ing kekang ligaya king sablang dapat mo. Kapamilatang Kristong Ginomi. Puryanda ka, Gino, kambering sablang anghel, king karailang daralit ning tula, at ngaming kakanta.
ni kapinabanaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalan po mi, pabanalan mo sa ritingayan king Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginoming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang loob king pamaylasat kamatayan, kinuha ning tinapi at pipasalamat na kay ka, piraso ne at binyene karingkayang disipulo ngana. Tanggapan ye iti kungan at kanan ye, iti aing kanakong katawan at midaon para kay kayo. Makanya mo naman kay bating apunan, kinuha ning kalis, pasibayo yang pipasalamat kay ka, at binining kalis karingkayang disipulo ngana. Tanggapan ye iti kungan, minom ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanggang tipan, amibubo para kay kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasya kita yung misteryo ng kasalpantayanan. Inyangene gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mibi ng anak mo, daraon mi yakeka iting tinapi ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layo ming pasalamatan keka, ing pipalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap king metoyato, bimiganap ya king lugod kambe ng Leo, ake kaming Papa, at il Florentino ake kaming Arsobispo, at ing sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming papinawa at mimanayang subling miye, at ding sablang miyango na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluan mo kengan, gawan mo kengan karpat dapat magkamit king biye alangangga. Bankayabi ng Maria, ing Birhen hindo ning Diyos. Kayabi ring apostol at ing sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekaban, ing panahon purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ibang mayupayang tuto, kagom ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni, manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karing nga manong tiro na kikatamo ng Ginoo.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalob ing kapayapaan king panahon mi, ban king kasaw paning kay kang pakalulo. Parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesus Kristong kay kaming talapangabos. O Ginoong Hesus Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapaan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapaan ko babiye ko kay kayo. Imo sa babalikdaan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo king kasalpantayan naning kay kang iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan agpang king kaburian mo. Ikang mabibiy at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timorin. Ipakitingeni ing makametong tamo king kapayapaan. Nyo ing kordero ng Diyos, nyo ing milalako king kasalanan ng yato, mapalad laring mayaos king apunan ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Nilalang ako, mag-ingat siya ng mabuti. Magkakumpat mula na, hindi ko kailangan Panginoon. Kailan mo ko hindi kaya mo ilapit mo ko. Isipin mo kailan mo ko Panginoon. Hindi alam agad, hindi kaya kailan mo ko hindi kaya ilapit mo ko. Isipin mo kailan mo ko Panginoon. Hindi alam agad, hindi kaya Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ing tao daranapya ngeni king katutuan, king tunay king lalong malalam ng kabaldugan ng biye. Ibuklat mula king kekang mayap abalita, katman mo ring utal-utal ming amano king kekang amano ning biye at ituro mo king magsalita karela, king amanong ayintindianda, lalo na ing amano ning kapanaligan at lugod ning pamibiye Kristiyano. Iti aduan mi king lagyo ning Ginoo. Amen. Lukluk tamo po sagli. Mika second collection tamo po, intended para makaparikil keng formation ministry. Dakal pong salamat king kaya kayong ganaka. Nga pong ginuyana mo pong balang mablas kaya kayo.
Talakad tapo. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kekaan timorin. Idukuyo ring buntokyo para king masusing bendisyon. Ing Dios ning sablang pamamatula, panuanan na ko sana king sablang bagi, at ipagkulob na kay kayo ing kapayapaan, karing hanggang aldo ning biyeyo. Amen. Ibili na sa ing kayang amano, karing puso yo, at katmuan mo na kung tulang e kukupas. Amen. Lumakad ko sa karing daklat ng Ginoo, parating makibalo king matulid at mayap, hangga king dasan yo ing mana yung atyo banwa. Amen. Bendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayang tuto, ing Ipa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Umin ako king kapayapaan, banmit mong kababaan magsilbi king Ginoo. Salamat, King Diyos. Palaya na pinili